Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan. Kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Imbag ka naragsak na isasangbay ka kadayo. Amin kakabsat katanga Webes tirabi iti trabaho ni Apo, ti Iglesia ti Dios iti dalan ti kinasanto dito sa Pilipinas. Salamat kung kuana ta daan tayo mo nan ayatan nga kakabsat nga kakadwa. Kaya nagigimong dito online broadcast sa ito nga rabi. Kadwa tayo mat ni kapsat tayo ni Brother Adrian, the international imported anchor sa ito nga rabi. Manong Adrian, imbag nga rabi. Naimbag nga rabi mo at kapsat. Salamat kini Apo ito rating ang gundaway. Makakadwa kita tang rabi. Amen. Salamat kini Apo. Kadwa tayo ni Manong Adrian tang rabi. So nati si kami ti makadwayo kaya tinga kapsat. Manipot ka dagiti nga oras hingga nati alas 9 ti rabi. Iso nga mawisan na kayo nga kadwaan na kami. Dengeg nga gadal iti sasaw ni Apo. Ken mabless kadagiti tansyon nga mga gantayo nga nailangitan nga isagot dagiti kakabsat tayo. Manipot pay dagiti na dumaduma nga kongregasyon ti Iglesia ti Dios ditoy Pilipinas. Sa tagarot nga rabi ket dawatan tayo iti tulong ni Apo ni Manong Adrian iti mangidangulo iti panagkararan. Amen. Amen. Kararag tayo nga ron. Maming nasantuhan at arabi. Kung sika kumaiti tumulong kada kami iti dayto yung aramid yung Apo. Tulungan nyo aging gana aramatan nyo itang rabi. Dagiti mangeg itatang rabi sika kumaiti manglukat iti puso kan panunot ti tunggal may sa kada kami Apo. Sika kumaiti umantabay kada kami, kumadwa, ginggana malpas na ito yung aramid nyo. Ito garod iti dawat mi, itinagan ni Apo mi nga Jesucristo. Amen. Amen. Salamat kina Apo. Nakadwa tayo ni Manong Adrian, manipod pa di Okotoks, Canada. Isa nga dagiti international viewers tayo at ngarabi, kan nagiti kakabsat tayo. Ng Ilocano, kita bagir nga taaw. Salamat kina Apo, nakatunin kayo at nga rabi kakabsat. Sigurod nga mapantayo iti Manong Adrian, iti Brother Adrian, iti panagkablao dagiti kakabsat tayo. Dawatan tayo man iti operator tayo, may flash na iti nagnagan dagiti kakabsat nga kablao at ngarabi kunani Jesus Takil Batalya Jr. Na yung pangarabi kakabsat. Nagbibuya dito ay Van Cleve, Mississippi, Canada. Amen. Salamat kina Apo. Kadwa tayo ni Brother Chet, kasama ni Charles Adrian Hysteria. Amen. Salamat kina Apo. Kadwa ka kakabsat. Kani kapsat tayo, Daniel Dumrique, amen. Na imbang grabe tayo aming kakapsat. Ni Apo kumay, iti mangsagid kadagiti puspuso tayo. Amen. Salamat ni kapsat tayo, Erlinda Odero Eupenia, na imbang grabe kakapsat ko.
Amen. Salamat kakabsat. Kadwa ka. Tang Rabi Vilma Garcia Pakulna na ibang Rabi tayo aming kakabsat. Madaydayaw ni Apo. Amen. Salamat kada kita kakablao yo. Nakakabsat. Anong Adrian? Kablaon pa man nagiging mga kakabsat tayo. Nagbibuhay at Rabi. Ando pwede kayo sa balik. Karag nga agkablao ni kabsat nga Michael Lumboy. Amen. Kunana. Amen. Tamat lang ni Hosea de la Serna. Kunana na imbag nga Rabi kabsat. God bless us. Tamat lang bibuhay tatang Rabi ni Sister nga Rowena Arsiaga. Na imbag nga Rabi iyo amin kakabsat. Madaydayaw ti Apo. Kan ni Sister Aya. Salamat kini Apo. Kadwa tayo suna. Good evening mga kakabsat. Salamat kini Apo kadagiti naka-tune in tatang Rabi. Amen. Salamat kini Apo. Kadagiti nga kablao yung kakabsat. Kat maragsakan na giti puso mi. Nga kadwada kayo tatang Rabi ay itan nga kakabsat. Kan gagayon. Tatagarod kat awawisan na kayo nga nuhan nyo pa nga na-like, nga na-share ito yung programa tayo. I-share tayo kung makakapsat. Kan dahito yung banag kat naindaklan para iti panakaisalakan ti maysa kan maysa. Nagiti karuruwa nga sapul kani Apo. Adaan tayo mo ti haantay lang ti YouTube kakapsat. Adaan tayo mo ti YouTube channel. At the YouTube channel ti The Church of God in the Philippines. Mabalin nyo mat nga subaybayan iti dito yung panangi-ere iti trabaho ni Apo. Isong Manong Adrian. Amen. Sakbay tayo garod nga agtultuloy kat buyan tayo garod iti highlights iti raramid ni Apo nga napasamak ijay Church of God Sariaya. Hindi na nakalabas nga Domingo. Operator, pakikwaman. Amen. Brother Adrian. Amen. Salamat din ako direct Arbal Digi kararamid na iti Sariaya, Quezon. Amen. Subik ka, Brother Armando, dan sa ti. Amen. Salamat kina po. Patay itang panag na naisayang ka dito sa Sariaya, Quezon. Nakakarag tayo. Ito yung programa tayo itang Rabi. I-signal tayo. Niya po kumaiti mong na saya at nga connection, connectivity. At no
may waragawag iti Ebanghelyo na iti sangkalubungan. Tatagarod nga rabi ka kapsat madagdagan tayo iti may isang sonata wenno kansyon nga nailangitan. Nagkapo dagiti kakapsat tayo wenno dagiti inang tayo nga Kristiyano ditoy nagnanaad ditoy La Trinidad Benguet. Denggan tayo daytoy nga sonata wenno kansyon ti Paulo na ket gapo nabiyag. I-play na daytoy operator tayo daytoy nga nailangitan nga kansyon. Amen. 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 Salamat kanya po iti mensahe. Iti nga kanta. Salamat kuna gapo na biyag. Salamat kanya po nabiyag isuna. Ket dati waya-waya tayo. Salamat iti mensahe ni iti kanta nga dayta. Ket dagarod umay tayo manan kadagiti damag. Ito no October 12, 2025 nga ket umay iti 35th anniversary ti Church of God iti Recuerdo Nampikwan Nueva Ecija. Kano Oktubre 18 ken 19 aramid matang ni Apo may sarabiing revival na ito kan may kaduang aldaw na ikat Thanksgiving iti Church of God iti Molabe, Zamboanga del Sur. Dapat sa malipay nga damdamag kapsat kwan Brother Armando. Amen. Kaya po, Manong Adrian, kaninto no Oktubre 25 hingga na 26, ket maadaan mo at may sayang may isang arabiing revival, kaniti may kaduang anibersaryo iti Iglesia ti Dios, Jay Lebak, Sultan ko dara. Amen. Salamat niya po. Kanya po nakadanon iti Ebanghelyo di tangalugan. Kaninto no Oktubre 30 hingga na 31, kaninto no Nobyembre 1, maadaan iti maangay iti Mindanao Christian Youth Festival Gathering. Amen. Salamat kanya po. Kadagiti tutubo dito nga lugar. Salamat nga ni Apo kuma iti bangted iti amin nga sa bulan nga dagiti nga umay nga trabaho na alang dagiti nga pambanag. So na kuma iti mga taginayon dagiti kasapulan dagiti kan mangbindisyon na espiritual ang gredi kakapsat tayo kita nga lugar mga Adrian. Kan agtultuloy lang kakapsat dahito yung online prayer meeting tayo via Zoom ti Lunes alas 8 iti rabii. Nagigimong tayo iti online dahito online prayer meeting kadwa tayo kakapsat haan lang di Pilipinas dudi kat agiti mat kakapsat tayo na daan mo jay bagay nga taaw. Salamat kina Apo ta daan dahito yung online prayer meeting nga makapagkarkararag tayo. May padpadanon tayo dagiti dawat tayo kini Apo para kadagiti kakapsat tayo dagiti sa komunidad ti pagpagita namin pa nga bambanag na umay nga trabaho ni Apo. At tagarod Manong Adrian gablawon tayo dagiti kakapsat tayo. Amen.
Basahan tayo man ng garo, dagiti kadwa tayo tangarabi, kadwa tayo tatangarabi ni Kabsat nga Anor Rogelio. Kunana, naimbag nga rabi, kakabsat kan gagayam iti pamati. Amen. May God bless us all. Agbibuya dito Lagilayan Congregation Isulan Sultan Kudarat. Nakadayo dito yung salamat kini Apo takadwa tayo na. Wala namat lang ni brother nga Ricky de la Serna. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat. God bless your ministry. Amen. And ni Sherwin B. Villanueva Abalos na imbag rabi kada tayo amin kakabsat Lorenda Abalos watching. Okay. Salamat kaniya po ni Kabsat Anita Purpose na imbag rabi kakabsat ko na naman lanti pa nagkablaw na kani Elizabeth Dapon. Amen. Na imbag rabi kada tayo amin kakabsat madaydayaw ni Apo Diyos. Salamat kaniya po kadwa tayo suda. Kita rabi nga nakatune in. Kabsat nga Armando, tuloy mo man garo di pa nagbasa. Amen. Salamat, Manong Adrian. Naimbag nga rabi, kada kayo aming kakapsat, madaydayaw ti Apo Diyos. Kung nanamot ni Alvina Pason. Kani kapsat tayo, Brother Elmer Rigon, manipod pa di Aurora Congregation. Kani kapsat tayo ni Ate Beverly M. Logan. Good evening, everyone. And of course, welcome back to Brother Adrian. Amen. Kadwa tayo mat, ni kapsat tayo nga Luis Gamboa, manipod pa di Congregation de Batangas, kani kapsat tayo mga Rose, Gabriel, kumaggablao ti amen, matidayaw ni Apo. Wala na iman, salamat kada kayo kapsat. Marilyn Ramos Miranda, amen. Wala naman. Deti kapsat tayo. Ito'y garod nga kanito, Manong Adrian. Amen. Tayo garod i-greet dagiti nag-birthday tanga Domingo na palabas. Kabsat nga kwan, operator. Paki comment siya. Amen. Amen. Salamat kina po tuloy ko man nagitigaran nga kakabsat. Tumanin nga ka, Brother Armando. Amen. Salamat kina Apo. Happy birthday ka kapsat. Kan tatagarod nga kasakbayan na, Brother Adrian. Kat adaan pa dito iti may isang kansyon. Di paulo na kat sikalahan Apo. Nga idaton na katatayo. Kati kapsat tayo. Manipot pa di Gimba. Nueva Ecija Congregation. Denggan tayo dahil iti nga kansyon na ito nga kapsat. Ang gagayon. Amen. Can
Amen. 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 Salamat ka na po Diyos. Dahil nga pintasunay nga kansyon, indad na tayo sa tayo. Insagot na sa tayo kayo dumrike, pudno. Ganay apo ti baglus tayo, iso na tipigsa tayo. Kadayting panawad, kadayting mahan balbaliw ni apo, manipod pa idi, kan tatta, kan ti masang bayan, iso nga datirag sak ti puso tayo tatta, nga rabi ingat si sirbiking kuana. Mapadalan tayo, manong Adrian, kadayting kanito, kadayting programa tayo, iti panangi waragawag. Iti panangi paduyak-yak, iti sasaw ti apo, iyaban tayo, igapsat tayo nga Boyet Miguel, nga usara ni apo ng Arabi, preacher tayo, malipod pa jay Recuerdo, Nueva Ecija. Amen. Ano Boyet? Amen. Nibag nga Arabi tayo amin kabsat. Nibag nga Arabi, Brother Armando, and Brother Adrian, nibag nga bigat, dita lugar iti Canada. Tagyaman tayo kinaapot at tangabiyang ti Rabi, inikanan tayo manan ni apo ti napintas nga panawen. Tapno ti kasta iti aramid ti apo iti programa iti tangatang, iti Ilocano nga programa ket tinipon-tipon na tayo ni apo tapno ti kasta ket pipisyan tayo iti tinapay ti biag. Ngayso iti tarawon ti kararwa tayo. Ket sakbay ti amin ket kumablaw dagiti amin nga viewers tayo tinaduma-duma nga pasat ti lubong. Iti Luzon, Visayas, Mindanao, kasama ti kabang-ibang nga tao nga niapiyos ko ti mga luwad, kung tumulong ka na tayo, kung hindi ka na tayo dinapintas nga internet connection, at matikasta ka at mga gantay nga nananay, nagiti na patig nga sasaw ni Apo. Katatabing tirabi aron kakabsat, kat agadal tayo ti sasaw ni Apo, iti dating nga biyang tirabi, kat iti pagadalan tayo, kat masarakan tayo iti libro ni Matthew, chapter 7, kapitulo 7, versikulo 7, aging gana ti 8. Kasi iti kung kunay tinasantuan nga surat, agdawat kayo ket maitkan kayto. Agsapul kayo ket makasarak kayto. Umawag kayo ket mailokatang kayto. Tati sa sinuman nga agdawat, umawat, ket iti agsapul makasarak. Ket ti umawag may lukatan taw. Ket kararag ti kini Apo dawat ti titulong dawat ti kini Brother Adrian ti panagkararag. Amen. Kararag ti karag. Amaming da kami manan masasilig ka dawatan mi garod ka di Apo iti panang tarabayo kada kami iti rabi iti nga rabi iti panagdengeg mi iti sasauyo. Tulungan nyo ni Brother Boyd nga iso ti aramatan nyo si kayo kumaiti mangitad kanya nati inspirasyon na po. Kastamit lang karagiti mangmangeg tatang arabi si kayo ti patuloy nga tultuloy nga tumulong tapno malukatan iti puso kan panunot ti tunggal maysa. Lalo kadagitihan pa nga inmawat kada kayo Apo. Salamat Apo iti garod iti dawat mi tinagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Iti paulo ti pagadalit tabing tirabi ket iti pudno nga panagbirok iti Dios. Ket iti nasantuan nga surat nalawag nga ibagbaga ti Biblia nga ti asinnuman nga agbirok kun ati nasantuan nga surat ket makasara. Ket ti asinnuman nga dungawat ket maikkan. Ket bagbaga tinasantuan nga suratan nga dagiti nga sarita iti Biblia ket pudno nga maramid iti biag iti maysa nga tao no daytoy nga banag ket
aramidin na uno suruton na iti panagbiag na. Iti panagbiro kiti Dios, adu dagiti na duma-duma klase nga pamuspusan nga araramidin dagiti na duma-duma nga tattao. Ket no maminsan nakaladlading iti panagbirok da mapanda ti na duma-duma klase iti pamati nga nabuangay dito irabaw iti daga. Ket no maminsan ket handamat nga pudno nga mabirokan dagi pudno nga panagbirok iti Apo. Apay ngamin kakabsat no maminsan aji panagbiribirok da ket hanga umdas aji birbirok unjay pudno nga riknada. Ta hanga may limeng nga adu dagiti na duma-duma klase nga pamati diti nga lubong nga naibangon ket day tamot ti pamuspusan tapno dagiti tao ket mapandagdayaw nagbirok iti pudno nga panagserbi kini Apo. Nga may bagbagay ti nasantuan nga kasuratan nga iti pudno nga panagbirok iti Dios ket aji pudno nga panagsukimat iti nasantuan nga surat. Tayso iti bagbagay iti Biblia. Kunana di 5:39 iti Juan, no sukimaten nyo dagiti sursurat, kunana ditoy, ket basahan tayo iti Ilocano, kunana 5:39 kasi iti kung kunana, da kayo sukimaten nyo dagiti sursurat, agsipod ta pagarupin nyo nga adda kada kayo kadakwada, tibiyag yung agnanayon, ket dagito isuda iti mangpaniknet iti maipapan kanya. Isu nga ti may nga tao ket agsukimat iti nasantuan nga surat. Sukimaten na iti Biblia iti sasao ti Apo. Ket kun natin nasantuan nga kasuratan ket masarakan tayo iti pudno nga biagyo nga agnanayon ket dagito isuda iti mangpaneknek may papan kanya. So nga iti Dios at iti pamuspusan nga masapul nga aramiden iti tao. Biblia iti masapul nga aramaten tayo tapno ti kasta ket mabirokan tayo ti pudno nga panagbirok iti Dios. No maminsan dagiti mga tattao nakaladladingit no maminsan ket agbirok da, aji panagbirok da, hanga gusto nga panapamuspusan. Iso ako natin nasantuan niya kasuratan, imbaga na ni King Solomon, kunana ditoy, nga naisurat, kunana, birukam, iti na Marso aking ka, iti aldaw, iti kinagtutubong. Kaya nga sa ditoy, ni King Solomon, at dati palagip, nga maarami diti biag ti may nga tao nga masapul nga biruken na wenno lagipen na iti na Marso king kana iti aldaw ti kinagtutubo. Ta kami no minsan iti tao sa kadalang biruken ti Apo no adayay lugar nga alanganin o tagilidan. Halimbawa iti mapaspasamak ti nasyon tayo nga Pilipinas. Adu dagiti dumdumot nga kalamidad ti nasyon tayo. Ya, at nangyari nga gingganad di lugar iti Cebu, di ba? Nagpigsa nga gingganad. Ket idi sakbay nga awan iti gingganad iti tao kampante. Mabaling nga dagiti duma pabanjing-banjing, napintas ti biag, pasyar ditoy, pasyar dijay. Awan ti mabaling nga dagiti duma handa nga malagip iti Apo. Ya. Ngayon dito si mangbay nga trahedya. Anya tinakita tayo kakabsat. Iti tao ket nangrugin nga umawag iti Apo, nangrugin nga agbirok iti Dios. Dumawatan iti kaase iti Apo. Dumawatan iti panangsalaknib iti Apo. Mabaling nga dagiti duma ket adil ang panawon nga lalalo gayud duma nga natangken iti nakemda, natangken ti puso da. Nga awan iti pamati da iti Dios. Ngem di dimteng ti dakkel nga trahedya mabaling dijay nga naipakita, naiparik na kengkwada di puso ken panunot da
nga dati Dios nga masapul nga biruken da ken masapul nga awagan da iti dayjay nga kanito nga dimteng nga didigra ti biag. Kanya kasdi kakabsat. Iso ko natin King Solomon at dati pakdar na dati balakad na. Nga masapul nga biruken tayo ti Apo aging gana ubing tayo pay. Aging gana nasakbay pay. Tapno ti kasta ket iti Dios marikna tayo iti kinamanagayat na kada tayo. Amoy kabsat iti kinaimbag iti Apo ket may parparangarang iti naldaw mo panagbiag ti may nga tao. Ngem no minsan nakaladlading iti may nga tao ket hanang marikna, hanang ma-appreciate daydi kinaimbag iti Apo king kuana. Isu no minsan ang panakkel iti panagbiag na pay no minsan. Ya. Kay nangasawon ket aji biag na ket kasla kukuana. Kaslawanan iti pugsat na. Lalo no isuna ket naadwan iti naduma-do mga sanikwa. Dabak nang isuna. Magatang na amin nga kayat na, maaramid na amin nga kayat na. Kasla nawanan ti pugsat iti biag. Ngem laglagi pun tay kakabsat iti biag tayo bulod tayo laeng kini Apo. Ket daytoy nga biag tayo nga bulod tayo kini Apo ket masapul met nga ipagserbi tayo king kuana. Surutan tayo ti pudno nga pagayatan na. Biruken tayo dagiti pagayatan na. Tatita santo niya kasurat ibagbaga nga agbirok tayo ni Apo Dios. Ipakita na kanya tayo aji pudno nga dalan. Ket anya dagiti nga pamuspusan ni kakabsat iti kastoy nga programa. Iti nga trabaho ni Apo. Iti online broadcast. Manipud ti Ilocano, Tagalog, Visayas, ken English. At damanan tinalokatan nga trabaho iti Apo iti agtutubo. Ket dagita ti pamuspusan nga raramiden iti Dios tapno ti kasta dagiti tao ket mabirukan da iti pudno nga panagserbi iti Apo. Anya pati makita ti kabsat. Kunana toy ibagbaga ti nasanto nga kasuratan ni Isaias kunana pa ditoy sa puloy nyo ni Jehova tamasarakan pay. Umawag kayo king kuana tayta asidagpay. Ay ito kunana ni Propeta Isaias. Birukon tayo ni Apo kunana ita tamasarakan pay. Apay, tangamin at dati panawon nga madi tayo mabirukan madi tayo masarakan ni Apo. At dati panawunan nga umadayon iti Apo. Tako natin na santo niya kasuratan ije Genesis madi nga hindi habang panahon kuno di Tagalog ket iti spirito ti Dios ket agar aramid iti puso ti biag ti maysa nga tao. At dati panahon nga madi tayo mabirukanen. Isu ko na dito ka umawag kayo king kuana itata asidagpay. So nga umawag tayo kin Apo itata asidagpay. Kay nangasawon adda dagiti pamuspusan na raramiden iti Dios tapno ti kasta ket makaawag tayo kin Apo nga asidagpay suna. Iti panagawag kin Apo nga asideg kinang asideg lang iti panagkararan. Tako na tinasandan niya kasuratan aji tao nga agbababawi. Agkarkararan nga agbabawi bigbigen nang isula ket managbasol agbabawi kin Apo. Ni Apo Dios denggen na dayjay nga araw na kin Apo. Tayso ti bagbagay ti nasanto niya kasuratan, J9:31 ti Juan. Bagbagay na dijay. Ngano ti maysa nga tao ket agkarkararag babaen ti panagbabawi, kuna ti Biblia, denggen isuna ni Apo. Isu nga asdegpay ni Apo ijay nga bambanag iti panagbiag na. Anya pa ti makita ditoy. Kuna na masapul nga iti pamuspusan pay nga masapul nga ramiden ket kuna ditoy ajay panagbirok tayo kin ni Apo. Kailangan ko natin si papasnat. Jay puso tayo ken kararwa tayo. Kuna na Deuteronomio chapter 4 verse 29, ngumno manipud ijay sa pulo nyo ni Jehova, a Diyos mo, ket masarakan to. Kuna na, no sa pulem nga si papasnat ni Apo iti panagbiag, kuna tinasantuan niya kasuratan, ti puso ken kararwa, kuna na, ket ni Apo Diyos masarakan to isuna. Hanapay ito kuna na Daniel chapter 9 verse 3 kuna na ket dayjay pudno nga agbirbirok ngagtarterigagay ti puso
babaon ti pamati ti Apo, ket iti Apo Dios ipakita na kinkwana. Idalan na. Iturong na. Yeah. Iti pudno nga panagdayaw kin panagbirok iti Apo Dios. So nga agyaman tayo kini Apo Dios nga adati panawon met nga agbirbirok tayo. Ket napantayo met tinaduma-duma ang klase nga pamati. Ngem aji birbiro kun di puso tayo ket hantay na sarakan di jay. Ngem agyaman tayo kini Apo nga dimting ti panawon sing mangbay ti pudno nga ebanghelyo ni Apo. Ket aji pudno nga ebanghelyo ni Apo nga nangagantayo iso ti nangted kanya tayo ti waya-waya. Manipod di kasasaad nga managbasol inyakar na tayo ni Apo. Ijay nakaskas daaw nga lawag na. Ket nakita tayo kakabsat iti inaramid ti Apo Dios nga milagro ti biag tayo, di ba? Iti dakkel nga milagro kay naramid ni Apo ti biag ti maysa kay mawat kinkwana aji dakes nga kasasaad. Binalbaliwan ni Apo, pinalintig ni Apo. Aji narugit nga biag dinalusan ni Apo. Iso nga agyaman tayo kini Apo Dios nabiro kan tayo iso na ti panagbiag tayo. Agyaman tayo kini Apo Dios nga hantayo na yawan. Nabiro kan tayo dagi pudno nga panagserbi kinkwana. Anya pay kakabsat kuna na ditoy dagiti gungguna wenno pabor dagiti nakasarak kini Apo. Nakabirok kinkwana. Kuna na iti unnoy chapter 3 25 gana 26 kuna na ni Jehova na imbag dagiti aguray kinkwana. Iti kararwa ngagsapol kinkwana. Isu ako natin kuna natin adati pabor wenno gungguna. Ni Apo Dios ket nagimbag. No nabirukan tayo suna iti panagbiag tayo nagimbag ni Apo aji karina. Ito kuna na di chapter 6 verse 33 ti Matthew. Biru ko nyo nga muna ti pagarian ti Diyos ken ti kanalintig na ket iti so amin niya banag inayon nanto kada kayo. Isu nga dagiti nakabirok kin na Apo adati gungguna. Yeah. Adati pakinabang kuno di Tagalog adati gungguna nga inda malakam. Iti pudno nga panagbirok da kini Apo. Ket nakita tayo ti panagbiag tayo hantayo met nga an nga mailimod na paneknikan tayo mo dayta. Manipud di inawat tayo ni Apo ti panagbiag tayo ket nakita tayo nga ni Apo Dios ket hanga nagkurang. Ba? Inted na dagiti amin nga kasapulan tinaldaw-aldaw. Takuna na nga ni King Solomon nagubingak itan lakayak awan tinakitak anak ti Dios nga nagpalpalawa iti tinapay. Kaya nga sawan ni Apo Dios makaumanay dagiti taraon nga ipapaina iti tumunggal maysa kadagiti amin nya pinarsuana. Nakita tayo kakabsat nga ni Apo Dios nagkurang kada tayo. Ore kasano nga rigat ti biag, ore kasano nga rigat nga mapasamak iti lubong iti nasyon tayo nga Pilipinas, dagiti kalamidad, dagiti rigat ngem nakita tayo kakabsat ni Apo hana tayo binaybayan. Kuna na nga di kansyon ka kahit kailan kuna na hindi siya nagkulang, di ba? Ore kanito ni Apo hanga nagkurang, makaumanay, sufisyente dagiti amin nga taraon nga ipapay na kadagiti pudno nga nakasarak kinkwana. Isu nga kapsat at nga biyang tirabi ket makita tayo nga ni Apo Dios ket ikan na ti pabor o gungguna kadagiti pudno nga nakabirok kinkwana. Anya pa iti makita tayo dito kuna na ke iti awit chapter 105 verse 3 kuna na pagpasindayo iti nasantuan anagan na agrag-o iti puso dagiti nakabirok ken ni Jehova. Ipasindayo iti nasantuan nga nagan na kuna na ket agrag-o iti puso yo kadagiti nakabirok ken ni Jehova. Isu nga dagiti pudno nga nakabirok ken ni Apo agrag-rag uda ti puso da. Kunada ka hanga may explain, hanga may balikas nga rag-o iti puso. Aji nga rag-o iti puso ket hanga maited iti lubong. Hanga maited ti daytoy nga baknang iti lubong. Amoy kapsat adu dagiti pudno nga nababaknang adu ti kwartana pero awan ti pudno nga rag-o da. Mabaling nga ida kanya dalang karagsak. Sa baling amin di rag-o kan di ragsak.
Aji rag-o, di puso, aji ragsak, akin roar. Halimbawa, iti may nga tao, naragsak lang isunan, no, do kwartana. Naragsak lang isunan, no, do ti na dumaduma nga klase nga adaking kuana, nga sanikwana. Naragsak lang isuna, no, adati baro nga bado na. Yeah. Pero dagiti nga bambanag, aglabas da. Aji pudno nga rag-o nga ipapay ni Apo, iji puso ti may nga tao, hanga may kas nga rag-o dayay. Ano ko natin, hanga kuna nga di sarita nga English ko, unspeakable joy, hanga may balikas nga rag-o di puso. Nga naman minsan, dagiti tao, ti pagalalaan da iti ragsak da, kadagiti bambanag iti lubong. Ngam dagiti pudno nga Kristiyano, iti pangalalaan damot iti rag-uda, awan sa bali, aji pudno nga panagserbikin ni Apo. Aji kapsat, ti makita tayo kapsat. So nga, ni Apo Diyos, ipakpakdaan na kada tayo, nga masapul nga, birukon tayo, ni Apo Diyos, taji pudno, nga panagserbikin ko ana. Tangamin, iti panawon asidugan. Adu dagiti sinyalisan nga, mapaspasama, nga agdama titilubong. Kada kita kasinyalis ket aji padto ti Biblia ket mararami din kakabsat. Anya orti masapol nga arami din ti tayo. Masapol nga dagiti hampay nga nakabirok kini Apo iti pudno nga panagserbiking kuana ket iti Dios ititud na ti dagiti nga gundaway. Tapno ti kasta ket mabirukan tayo ni Apo Dios ti pudno nga panagdayo king kuana. Dagiti met nakabirok kini Apo ket masapul nga seryosyon tayo ti panagserbikin ni Apo. Apay, tangamin asidugan, di tayo mutibiyag. Di ba kapsat? Tinasanto niya kasuratan ko na ni Apo Diyos ket ipakpakita na. Dagiti na dumaduma klase nga pamuspusan tat mutikasta ket iti panagserbi tayo kini Apo ket nananay. Makaumanay dagiti sasauna tapno tikasta ket mapabilag tayo iti panagserbi tayo kini Apo. Excuse. Anya pati makita dito kunana iti 119 verse 2 iti awit nagasat dagiti nakabirok king kuana. Bindito dagiti mang salimitmet kadagiti pamaneknek na nga agbirok king kuana iti amin nga puso da. So kunana nga tinas natin yung kasuratan kit nagasat dagiti nakabirok kini Apo. Bindito dagiti manang salimutmut kadagiti pamaneknek na. So nga kunana ni Apo Diyos ket bindito kadagiti ay nakabirok ken nang salimutmut kadagiti pamaneknek na. So nga agyaman ti ni Apo Diyos nga dagiti sasauna ket makaumanay tapno ti kasta ket makapagbalegi tayo ken masalimutmutan tayo adya inawat tayo nga pannakaisalakan manipud kini Apo. Adya ti masapul nga maramid iti panagbiag tayo. Takunana pa dito ket iti awit chapter 22 verse 6 kuna dagiti naima mangandanto ket mapnek danto idaydayo danto ni Jehova dagiti agsapsapul king kuana iti puso ken agbiag nga agnanayon. Ay iti bagan di awit chapter 22 verse 26. So agyaman tayo kini Apo Diyos nga kunana dito ket mapnek danto idaydayo danto ni Jehova dagiti agsapsapol king kuana iti puso ken biag ket agbiag nga agnanayon. Isu nga ni Apo Diyos ket isu na lang ti pakapnekan nga pudno kakabsat. So nga ni Apo Diyos ket dagiti sasauna ket sufisyente nga isu iti salaknib tayo, armas tayo, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo diti rabaw ti daga. Taday taket na panatnagan ni Haring David. Di ba? Nya kuna di awit, di ba? Chapter 23. 23 verse 1 kana last chapter. Ni Apo Diyos ket isu na ti mangal alwat king kuana. Mang tartarabe king kuana, mang sasalaknib king kuana. Anyaman niya klase nga dumteng iti panagbiag ni Apo Diyos isu na ti tumultulong. Kadeta ket napanektekan tayo metten ti individual nga panagbiag tayo ti experience tayo kas bilang may nga mamati o may nga Kristiyano nga pudno nga nakabirok iti pagaytan iti Apo.
So kakabsat at biyang tirabi kunana pwede ito'y iti awit chapter 1 verse 23 verse 30. So iti magbagana iti nasanto niya kasurat dati bersikulo dito nga inakbasaan. Awit chapter 1 23 hanggang na 30 kunana dito'y talyaw nyo toy panagtubngar ko at toy iparukpok kunto ti espiritu kada kayo. Ipakamuk to dagiti saok kada kayo. Gaputa imayabak ket nagmadi kayo. Inyunat ko ti ima ket awan tao nangikaskaso. Ngem inyaw awanyo amin pamagbagak ket nagmadi kayo iti panagtubngar ko. Agkatawak tumet intono panakadidigrayo. Agrap-braba kakto inton dumteng iti panagbuteng yo. Intono panagbuteng yo dumteng akas bagyo. Ken iti didigrayo dumteng akas alipugpok. Intono dumteng kada kayo ti sinay ken dadingit. Inkakas awagan dakto ngem jakto sumungbat. Biru ken dakto sigaganet-get ngem didakto masarakan. Agsipod ta ginurada iti panakaammo ken saanda pinili iti panagbuteng ken ni Jehova. Nagmadida idi pamagbagak. Linais da amin panagtugmar ko. So kakabsat, ni Apo Diyos dumteng ti panawon nga dahito ito ti mapasamak kadagiti tao nga pudno nga nagbirok iti Dios. Dumteng ti panawon nga biroken tayo ni Apo na natikunan na ditoy ni Apo Diyosan hanto nga masarakanan. Apay tangamin aji panagtugmar ni Apo kada tayo hantayon kang kano. Ya? Yung aji panagtugmar ni Apo kanya tayo hantayon kang kano. Kung dagiti na dumaduma nga pamagbaga, balakad, hantayin kang kano. Nung dumtong ti panawon nga birokon tayo ni Apo, adun ti na dumaduma klase nga didigran ti panagbiag, di tanten mabirokon ti ni Apo. So nga kapsat at takabiyang tirabi, may nga balakad ni Apo kunana ni Yawit. Birokon tayo ni Apo, kunana ni Isaya. Naging gana ta masarakan tayo, naging gana ta asidigpay. Takami dumteng ti panahon kakabsat, nakaladladingit awanen. Iso nga tatangabing tirabi, dagiti agdingdingeg, ang pay nga nakabigbig kini Apo, ang pay nga pudno nga nakabirok, ti pudno nga panagbirok iti Diyos. Ang pinabirukan, ti pudno nga panagserbi kini Apo. Ni Apo Diyos, pakpakdaaran na tayo. Ni Apo Diyos, balbalakadan na tayo. Tapno ti kasta, aging gana napigsa tayo pay, nalawag pa'y ti panagkita tayo, nalawag pa'y panagdingig tayo, napigsa tayo pa'y, nalawag pa'y ti amin nga banag, kat ni Apo Diyos ti sapulon tayo ti panagbiag tayo. Kada tayo matan nga nakabirok kini Apo, nagsirsirbi king kuana, kat may nga karit nagtultuloy tayo nagsirsirbi kini Apo. Kanayon tayo nga ikabil di puso kan panunot tayo, nga ni Apo Diyos, isulaang iti pagserbihan tayo, aging ga nagbibiyag tayo, iti rabaw ti daga. Kat si papatiak nga ti Diyos, katulungan na tayo mat, nga makapagbalegi, iti biyag tayo, dito yung rabaw ti dubong agdama. So nga tatabing tarabi, agyaman tayo kini Apo Diyos, ti isang kabasit nga sarita ti Apo, nga intay nagadalan, at tatabing tarabi, kat sapay na kuma, mabirokan tayo ti pudno, kapag panagserbi iti Apo. Taday iti masapul kakabsat. So nga tatabing tirabi, pagyamanak iti intid ni Apo Diyos ng gundaway nga sapay lakuma ket hantay mauma nga agdingeg kadag iti sasao ti Apo. Ket tatabing iti rabi kakabsat ket dawat kon nga itid tayo ti platform kadag iti Anchor tayo itangabiyang iti rabi. Amen. Salamat kaniya po iti nga mensahe na. Salamat sunay iti mangkarkarit iti pamati tayo.
sakbay tayo karon nga malpas iti dito nga programa. Dawatan tayo man kini Brother Armando ti panagkararag. Kararag tayo garo dayat nga kabsat. Apumi nga manakabalin namin. Salamat ka dito nga gundaway. Salamat ti pribileyo, salamat ti ayat, salamat ka dito nga programa ngayon ka tinulungan na kami apo. Agbalaygi ni Manong Boyet inusar mo nga nadalos nga ang tayo di bendisyon sa Tangarabi. Salamat king ka, pugno nga sa Diyos. Multulong di may sa kanmaysa, kung mga dadagdamin ka sa pulang mi. Ununay dagiti bambanag ng espiritualan. Sasaw mo po nga taraon na di ka doon. Tangarabi po, dahil awan na kang dakunay. Tulungan na kami kung makita ka. Da kami kat balaygi, dahil nga pa na kayo salakan. Indot mo, para ka na kami. Kung nagiti kakabsat na dindangag, kung nagiti marandanan na ito yung programa, ang Arabi sino ka matitumulong. Mangtatisirib, no, maawatan. Awatan na ka makipagkita, itundo nga adal niya ako. Pagpurong ito kami. Aming ito yung bambanag ako, ang Arabi kat. O dawat mi. Ang Arabi, di pa nagsisimi. Tumulong mangtati amin nga kasapulang mi, nagiti sa lumulan di pagpag-imig, ang nagitik ni yun, nakabkat na nagtimanag na nawan. Siya ko may tutulong nga po, mga ibati na itagiti nga pagbanag sa Arabi, pangunutan ng puso. Nagiti puso, mangtignay, nagiti karuruwa kong puso, nagiti nga pagbanag. Amin nagiti nga pagbanag, dinawat ng kartararag, ng papakaasi, daw-dawatin may tanagan. Pinapatugunan yung anagan ni Jesus na. Amen. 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 Sa pag-arabi ko po amin, magkayan. Hindi ko yan, makikita ako kapag Amen. Salamat kinayapo ta nakadwa kami tang Arabi. Salamat kang kinayapo para giti nakatune in ta tang Arabi. Sapay ko tanong sumaro naman nga Webes ket nagkakadwa tayo man ni dito nga karamid nga. Salamat Brother Boyet ta Jimin tay ket salamat ta na bendisyonan daw na dagitang mensahe niya. Amen. Nagpakata kami garo ng kakabsat. Amen. Salamat kinayapo. God bless and good night everyone.